Gudden Owend aus dem Educatiounsministère an der Stad fir de Live-Chat zum Thema Schoul a Coronazäiten mam Minister Claude Meisch. Dir konnt an de leschten Deeg a kënnt nach bis 6 Auer ënnert dem Ecran vum Live-Chat Är Froen un den Educatiounsminister stellen zu Sujeten, déi Iech am Zesummenhank mam Coronavirus Covid 19 interesséieren. Mir kucken, sou vill wéi méiglech vun Äre Froen ze beäntweren, am Prinzip bis 6 Auer, kann awer doriwwer erausgoen, woubäi ee muss wëssen, dass bis an den Nomëtten eran eng 200 Froen erakomm sinn. Dat heescht, all kréie mer se leider net duerch, mee vue dass sech der e ganze Koup iwwerschneiden, wäerte mer déi zesumme kënnen bündelen. Dofir loosse mer direkt ufänken. Claude Meisch, gudden Owend. Gudden Owend. E ganz speziellt Kalennerjoer kënnt op en Enn. Et war fir jidderee schwiereg, dat heescht och fir d'Schüler, d'Enseignanten an déi Responsabel hei am Haus. Wann Der zréckkuckt op 2020, elo wou nach zwee Deeg Schoul sinn, wat fir e Bilan zitt Der vun de Corona-Covid-Méint an der Schoul? Et war e Joer, wou mer alleguerte gefuerdert waren, well et eng, jo, vu Grond op nei Situatioun war, eng Situatioun, déi een esou net hätt kënnen erwaarden, wou keen drop agestallt war an déi eis bal all Woch erëm virun nei Erausfuerderunge gestallt huet. Et war awer och e Joer, wou mer iergendwéi zesumme gewuess sinn, d'Enseignanten, d'Elteren, d'Schüler a mat den Direktiounen an mir och hei am Ministère gekuckt hunn, iergendwéi gutt derduerch ze kommen, permanent ëmmer erëm ofzeweien, ze kucken, alles ze maachen, fir datt mer de Virus esou wäit wéi méiglech aus de Schoulen eraushalen a wann en dobannen ass, en dann erëm lasszeginn an op där anerer Säit awer ze kucken, datt d'Schoul ka stattfannen an datt d'Schüler zu hirem Recht kommen, nämlech gutt beschoult ze ginn. An dat war net ëmmer esou einfach. Do si mer op Limitte gestouss a mir hunn haut eng ganz aner Situatioun am Enn vun dësem Trimester virun de Feierdeeg, wéi mer dat am September hate mat bal ëm déi 900 positive Schüler respektiv Enseignanten an enger Woch. Dat ass schonn en Niveau, wou mer un eis Limitte kommen, fir dat administrativ, logistesch, organisatoresch och iwwerhaapt kënnen ze schëlleren. Dir hutt elo vun zesummegewuess geschwat. Et däerf een natierlech net verschleieren, datt et och Kritik gouf, virun allem vun de Gewerkschaften. Kritiken, déi Der och berechtegt fonnt hutt? Also ech denken, datt virun allem ganz normal ass, datt een do och ënnerschiddlech Meenungen huet an datt een déi och anhëlt, déi Meenungen do. Mir war et wichteg, datt ech ëmmer jidderee vun den Acteuren och gehéiert hunn. Natierlech muss mer grad an enger Kris, wou mer heiansdo vun haut op mar mussen Décisiounen huelen, och virukommen a mer kënnen net ëmmer nëmme stoe bleiwen a kucken, datt mer e Konsens do fannen. Mir hunn villes, op villes gelauschtert, villes huet eis Orientatioun ginn, villes hu mer och verstanen. Et war och net alles méiglech, well finalement deen, deen hei den Toun uginn huet, dat war net de Minister oder de Ministère, dat war de Covid. Dat war dee Virus mat senger Verbreedung, mat senger Präsenz, senger Präsenz och an den, an de Schoulen. An dorobber hu mer ëmmer erëm misse reagéieren. An dat war deen, deen de Rhythmus hei virginn huet. An engem éischte Siess gi mer an der Haaptsaach op Froen an zur sanitärer Situatioun. Donieft gëtt et der nach zur schoulescher Situatioun, zum méi Prakteschen an zu de Vakanzen. Et koumen iwwregens net nëmme Froen eran op Lëtzebuergesch, mee och op Däitsch a Franséisch. Mir kucken op d'mannst op eng Fro an alle Sproochen anzegoen. Eng éischt zum sanitäre Volet kënnt vum Anita Sorgo, déi sech freet, firwat keng Schoulen zougemaach ginn. Bildung wär wuel wichteg, Mee wa Kanner krank géife ginn, wär dat irresponsabel. Ech denken, datt wa mer an enger Situatioun wären, wou ee elo, soe mer, eng Woch oder zwou Wochen an dëser Situatioun wär, an da géif dovunner ausgoen, datt de Virus verschwonne wär, mer kéinten erëm normal weiderfueren, da wär dat sécherlech keen Thema. Da géife mer d'Schoul eng, zwou Wochen zoumaachen, mer kéimen zeréck a kéinten normal weiderfueren. Ech fäerten elo, och elo am Wanter, datt mer dës Situatioun nach eng länger Zäit bäibehalen. Bis d'Fréijoer warscheinlech wäerte mer an enger änlecher Situatioun sinn wéi elo. Elo stelle mer eis emol vir, mir géifen d'Kanner vum Précoce bis op d'Première elo all déi Zäit doheem loossen. An egal ewéi gutt déi digital Outiller haut fonctionnéieren, egal wéi gutt d'Enseignanten domadder eens ginn an och hiren Unterricht ëmgestallt hunn, mer musse wëssen, dat ass ni dat selwecht wéi en Unterricht a Präsenz am Klassesall mat deenen anere Schoulkolleegen zesummen, bei den Enseignanten, dat huet einfach eng aner Qualitéit. A finalement ass et en, wéi ech virdru gesot hunn, en Ofweien, en Ofweien, wat musse mer maachen, fir dem Virus Meeschter ze ginn a wéi wäit kënne mer dann awer op d'Recht op Bildung fir d'Schüler verzichten, well et geet hei ëm hir Zukunft. A virun allem muss mer wëssen, déi Jonk selwer riskéiere jo net all ze vill, och bei enger Infektioun mam Covid. Mir maachen all déi Efforte jo, fir datt d'Schoulen net zu engem Vecteur ginn, fir de Virus weider ze droen, wou de Virus mat heem geet. Dat geschitt och emol heiansdo, mee dat däerf net ze vill geschéien. Duerfir maache mer déi Efforten an duerfir däerfen déi Jonk awer och net zu den Affer gi vun dëser Kris. An dat wären se awer sécherlech, wann d'Schoule ganz zou wären. En A. Punkt schreift, datt wëssenschaftlech Erkenntnisser noleeë géifen, datt Infektiounsaktivitéite vu Kanner net vill anescht verlafen wéi bei Erwuessenen, a freet, Warum folgern Sie daraus ein vermindertes Infektionsgeschehen? Et ass esou, datt mir liese jo éischtens och emol all déi Etüden, déi erauskommen. Déi sinn och heiansdo widderspréchlech a kucken natierlech schonn sou lues an de leschte Méint, wat sech do als Konsens erausgeschielt huet. An och wann et biologesch esou ass, datt de Kanner grad esou infektiös sinn, de Virus grad esou schnell op kënnen huelen, awer och grad esou schnell weider kënne ginn ewéi Erwuessener, muss een nach soen, datt et esouwuel dat soziaalt Verhale vun de Kanner do matspillt, Mer mierken zum Beispill, datt déi Jugendlech, déi eeler Schüler mat 16, 17, 18 Joer, déi e ganz anere soziale Réseau schonn hunn, déi méi onofhängeg vun doheem sinn, éischter Porteur dann och vum Virus sinn, well se einfach méi sozial Kontakter hunn. A mir mussen awer och kucken, wat ass de sanitäre Setting, dee mer an der Schoul hunn. An do hu mer strikt Reegelen. Mir hunn d'Reegel, datt een de Masque undeet an ubehält, bis ee wierklech roueg um Stull sëtzt an dann eréischt an der Bänk ufänkt, Cours ze kréien. Dat ass eng vun de groussten zentrale sanitäre Reegelen. Mir hu Reegelen, datt op anere Plazen Ofstand gehale gëtt, wéi d'Zirkulatioun an de Gebaier ass, datt d'Hänn ëmmer erëm desinfizéiert ginn, datt mer jo elo och virun e puer Wochen higaange sinn, op den ieweschte Klassen den Effectif erofgesat hunn an en Deel vun de Schüler dann doheem beschoulen. Dat alles maache mer, well mer wëssen, datt den d'Schüler sech kënnen ustiechen, mee datt mer esou probéieren, datt déi Ustiechungen natierlech méiglechst geréng sinn. An eis Chiffere weisen, d'Erfahrung weist, datt et zu Ustiechunge ka kommen, mee datt mer se do, wou se bis elo waren, och ëmmer erëm agefaange kritt hunn, datt et net zu groussen onkontrolléierten Ausbréch komm ass. E ganze Koup Froen dréinen ëm d'Ordonnancen, déi ze spéit géife kommen am Fall vu Schüler oder Enseignanten, déi an der Schoul a Kontakt ware mat enger infizéierter Persoun. Wat ass generell dozou ze soen? Oh mei, dat ass sécherlech momentan eisen, de gréissten Challenge, dee mer, dee mer hunn. Ech hu virdrun vun, vun enger Limitt geschwat, un, un déi mer organisatoresch, logistesch stoussen, bei dann awer ëm déi 900 Neiinfektioune bei, bei jonke Schüler an Enseignanten an der Woch an do de Suivi ze maachen, dat erfuerdert en enormen Opwand vun all eisen Direktiounen, vun de Leit an de Schoulen, de Schoulcomitéen och am Fondamental, awer och vun den Acteuren hei am Haus, vun enger ganzer Cellule, déi mer zesumme mat der Santé hunn, fir dann do den de Suivi ze maachen, den Tracing ze maachen, d'Ordonnancen eraus ze kréien fir eng Quarantän, fir den Testing. Dir wësst, datt mer eng eegen Testcapacitéit virun e puer Wochen opgebaut hunn, déi net duergeet, déi momentan nach net duergeet, well mer esou héich infizéiert Zuele momentan hunn. An do musse mer natierlech op där enger Säit nach eis besser opstellen, fir dat ze schëlleren. An op där aner Säit muss mer, an ech mengen, dat ass en Challenge fir gesamtgesellschaftlech, weider d'Infektiounszuelen drécken. Mer sinn do an engem gudden Trend, lues a lues no ënnen. Et geet allerdéngs lues no ënnen. An do hoffen ech, datt mer am Januar e bëssen an enger besserer, méi confortabeler Situatioun erëmkommen, wéi dat momentan am Dezember de Fall ass, fir einfach och do erëm nozekommen, fir mat Zäiten Ordonnancë kënnen erauszekréien, fir all Schüler och an der Schoul kënnen ze testen, wou mer dat wëlles haten. Wa mer grad beim Teste sinn, kënnt live eng Fro eran vun der Madame Jung, déi an de Kontext passt, Wär et net sënnvoll, fir no der Chrëschtvakanz d'Schüler testen ze loossen, fir datt se negativ sinn, wa se d'Coursen ufänken? Jo, esou eng ähnlech oder eng genau déi dote Mesure hate mer jo och no der oder virun der Rentrée am September geholl, um Enn vun der grousser Vakanz, wou all Schüler an all Enseignant sech konnt teste loossen. Dee Moment ware mer an der confortabeler Situatioun, datt natierlech de Virus vill manner present war. Et géif schonn Sënn maachen, elo all Schüler och nach eng Kéier an all Enseignant och nach eng Kéier testen ze loossen, fir wierklech sécher ze sinn, datt mer, jo, mat esou mann wéi méiglech Präsenz vum Virus kënnen ufänken, awer och fir eng propper Organisatioun erëm kënnen ulafen ze loossen am Januar, well et esou ass, datt mer. Duerch Quarantänen, duerch Klassen, déi mussen à l'écart gesat ginn, well e positive Fall dann dann dran ass, enormen organisatoreschen Opwand bedreiwen. A wa mer méi sécher wären, datt kee mam Virus déi éischt Woch an d'Schoul géif kommen, da bräichte mer och net am Ufank vum nächste Joer an den éischte Wochen erëm Quarantänen ze huelen, Isolementer vu Klassen ze huelen a mir kéinten eis méi op dat Essentiellt konzentréieren, nämlech Schoul halen. Eng weider Fro, déi live erakënnt, ouni Numm, Musse Kanner negativ getest ginn, wann d'Elteren net wëllen, datt se an der Schoul getest ginn? Et ass esou, datt et eigentlech keng Obligatioun gëtt, fir sech testen ze loossen. D'Santé seet do, wann ech dat net maachen, et gëtt jo recommandéiert dann de sechsten Dag nom leschte Kontakt mat engem Infizéierten, datt ee sech do teste léisst. Wann ee sech an der Schoul teste léisst, ass dat an der Reegel och de sechsten Dag, heiansdo mol de siwenten oder den aachten Dag, dat ass och nach ganz an der Rei. Mir froen awer effektiv d'Elteren, ob se dat wëllen. Si hunn och d'Méiglechkeet, an hire Labo ze goen. A wa se keen Test maachen, dann ass d'Reegel schonn esou, datt d'Elteren d'Kanner solle bis den zéngten Dag doheem halen, einfach aus Virsiichtsgrënn, bis dann keng Gefor méi vun Infektioune besteet. Den Jonathan Pereira Neves freet, wéi et ze justifizéieren ass, datt Kanner aus enger Klass, déi mise à l'écart ass, nawell an engem volle Bus ouni Social Distancing kënne matfueren an ob esou Klassen net direkt u sech a Quarantän missten. Jo, dat ass eisen Zeenario eent, wou mer eigentlech soen, datt mer gutt Erfahrungen domadder gemaach hunn. D'Grondregel ass a villen anere Länner eng aner. Do ass et esou, datt eng Klass mat engem eenzege positive Fall och direkt a Quarantän gesat gëtt. Mir hu mol eng Kéier gekuckt, wat fir eng Inzidenz hätt dat gehat, wa mer dat gemaach hätten. Do fanne mer eraus, datt mer dräimol méi Klassen a Quarantän gehat hätten, also wierklech och substantiell méi Schoulwochen ausgefall wäre fir déi Schülerinnen a Schüler, an datt mer hei mat dësem Modell awer et fäerdeg bréngen, de Virus an der Regel erëm anzefänken. En ass present, ganz dacks kënnt en da vu baussen eran an e geet ganz dacks net weider. E geet och mol heiansdo weider, datt en zweeten oder en drëtten da positiv getest gëtt, well déi ganz Klass gëtt jo getest, och wa se net a Quarantän sinn. A wann dann en zweeten oder e positiven, e drëtte positive Fall derbäi kënnt, dann ass et och automatesch eng Quarantän. Dann ass och wierklech déi Klass kënnt net méi an d'Schoul a profitéiert dann eventuell vun engem Unterrecht, deen à distance assuréiert assuréiert gëtt. Mir recommandéieren awer och während der éischter, wann et en Zeenario eent ass oder een isoléierte Fall während där Woch, déi sozial Kontakter esou wäit wéi méiglech anzeschränken. Am Fondamental heescht dat, Gitt wann ech giff net an d'Maison relais. Wann d'Eltere wierklech keng aner Méiglechkeet hunn, da soll mat der Maison relais geschwat ginn, datt dat Kand wierklech méi à l'écart dann och betreit gëtt, wat e groussen Opwand erëm eng Kéier fir d'Maison relais ass, wat net evident ass. Et wär och e groussen Opwand fir d'Elteren, wann op eemol d'Kand doheem ass an ee selwer misst nom Kand Kand kucken. An d'selwecht soe mer, jo, wann de Schoulbus z'evitéieren ass an ech wunnen nëmmen 3 Statioune vläit vum Lycée ewech, da muss ech en net onbedéngt huelen, da geet de Vëlo och och nach och nach vläit oder vläit hëlt och emol iergend enke ee mech ee mech esou mat. An da soll ech och net an Veräiner goen, an aneren Aktivitéiten deelhuelen, ech soll wierklech vun der Schoul profitéieren, well dat essentiell wichteg ass fir d'Zukunftschancen vun deem Jonken. An op de Rescht soll ech, wann ech giff, während där Woch do verzichten. D'Fro vun de volle Bussen ass natierlech eng, déi och an anere Froebléck erëmkënnt. Elo ass jo do schonn eppes gemaach ginn, datt d'Frequenz eropgesat gouf. Ass do nach Sputt no uewen, fir nach méi ze maachen, fir déi Busse kënnen desengorgéiert ze kréien? Also ech weess, datt de Kolleg Fränz Bausch an den Transportministère permanent och dorunner schaffen. Mir hu ronderëm Allerhellgen méi Capacitéit bäigesat, zousätzlech Busse bäigesat, zousätzlech Chauffeuren aus anere Servicer vun aneren Entreprisë souguer eriwwergeholl, fir méi Linne kënnen ze fuere fir de Schoultransport. Mir hunn och deen AB-Modell op den ieweschte Klassen, wou jo d'Hallschent ongeféier vun de Schüler dann awer vun doheem aus den Unterrecht suivéiert, hu mer och mam Hannergedanke gemaach, fir manner Kanner oder Jonker am Bus ze hunn, manner Jonker an der Kantin ze hunn, well dat sinn zwee kriddeleg Punkten, dees si mer eis absolut bewosst, do kënne mer näischt beschéinegen. Mer mussen awer och soen, mir stoussen och do op d'Limitte vun de Capacitéiten. Einfach elo ze soen, Hëppla, elo brauche mer dat Duebelt vun de Bussen, Dat geet net. A mir kënnen och d'selwecht an der Kantin, dat ass eng Fro, déi och ëmmer erëm erëmkënnt, kënnen mer och net soen, Hëppla, elo gëtt jiddereen sat, ouni mat iergendengem aneren a Kontakt gewiescht ze sinn an der selwechter Zäit. Dat kréie mer sécherlech och net hin. Mee mer hunn haut manner Jonker, manner Schüler, déi mussen transportéiert ginn, manner Schüler, déi an d'Kantin ginn. An d'Capacitéit am Transport ass schonn eropgesat ginn. A sécherlech sinn ech ganz dovun iwwerzeegt, wann do nach Méiglechkeete sinn iwwert déi nächste Wochen, da wäert dat och weider ausgebaut ginn. D'Froen gi weider deklinéiert, no bis esouguer ganz ënnen hin. Ouni Numm koum d'Fro zum Beispill eran, wéi d'Prozeduren an enger Crèche sinn, wann e Kand positiv getest gouf. Dat géif vun enger Crèche zur anerer variéieren. Jo, ech mengen net, datt et vun enger Crèche zur anerer variéiert, vläicht zu Fall zu Fall awer mol. De Prinzip ass deen, datt mer och do eise Stufemodell hunn, datt mer kucken, ass dat elo den éischte Fall an där Crèche, ass et den zweeten, gëtt et vläicht eng Infektiounsketten? Och där Fäll gouf et an der an der Crèche, wou souwuel beim Personal wéi och bei den de Kanner dach eng relativ héich Zuel vun Infizéierten an enger Crèche war, wou ganz kloer ass, datt dat ebe keen Zoufall ass, mä datt et an der Crèche geschitt ass. Mir wëssen, datt dat an deem Domaine nach eng Kéier méi schwiereg ass. D'Gestes barrières sinn net esou schwéier, net esou einfach anzehalen. Mir soe jo och, Kanner ënner 6 Joer solle kee Mundschutz droen. Alles dat spillt sécherlech do do mat. Mee de Prinzip ass dee selwechten. Wann et een isoléierte Fall ass, da gëtt vläicht dee Grupp méi isoléiert, e kann awer weider kommen. Wann et en zweeten ass, da gëtt och do eng Quarantän gemaach vun deem Grupp an där an där Crèche. Wann do méi Kontakter waren, da kommen och vläicht mol méi Kanner an an d'Quarantän. Muss een och wëssen, datt et een Ënnerscheed gëtt zur Schoul. Zur Schoul ass d'Reegel jo awer, datt ech, soubal ech mech beweegen, de Mundschutz droen, de Mask undinn. An der Crèche ass dat eben net de Fall an an de Maisons Relaisen ass et och elo de Fall, virdru war et net ëmmer de Fall. An dat kann och heiansdo fir d'Inspection sanitaire zu anere Konklusiounen féieren. D'Gesetz ass do kloer an a seet, en enke Kontakt, dat ass, wann ech eigentlech méi wéi eng Véierelstonn ouni Mask an ënner zwee Meter bei engem war. A wann ech elo de Mask unhunn, ass dat aneschters ze consideréiere fir de Fall vun enger Quarantän, wéi wann ech keen unhunn. Et ass also net esou, datt et bei där enger Crèche méi large wär wéi bei där anerer, mee et ass wierklech, datt den Detail vum Fall soll gekuckt ginn. Doru schléisst sech d'Fro vum Jeff un, dee wësse wëll, wéi vill Spillschoulskanner zanter der Rentrée positiv getest goufen a wéi et ze vertrieden ass, datt an der Spillschoul keng Geste-barrièren zielen. Also op déi éischt Fro, dat kann ech elo net net aus dem Stand hei hei beäntwerten. Et sinn och Kanner aus der Spillschoul, déi positiv getest goufen, wou mer eis natierlech och do erëm d'Fro stellen, Ass dee Virus vu baussen erakomm? Huet dat Kand sech an der Famill oder bei aneren Aktivitéiten infizéiert? Et ass och sécherlech esou gewiescht, datt dat eent oder dat anert sech an der Schoul och infizéiert huet. Mer hunn och Fäll, wou mer Zeenario 2 oder 3 an der Spillschoul haten, och en Zeenario 4, wou mer wierklech vun enger Infektiounskette schwätzen an der Spillschoul haten. Mer hunn generell gemierkt, datt déi positiv Fäll mam Alter zouhuelen. Dat heescht, am mannsten hu mer der eigentlech an der Spillschoul an am meeschten hu mer der am Alter vu 16, 17, 18 Joer. Duerfir si mer jo och higaangen an an den ieweschte Klassen hu mer gesot, do muss mer déi Jonk méi wäit auserneen halen an en Deel vun de Schüler muss mer eigentlech doheem dann op Distanz beschoulen iwwer digital Outiller. Dat brauche mer an mengen Aen, op jidde Fall zu dësem Zäitpunkt net elo fir eng Spillschoul. Mee d'Fro huet sech vun Ufank un natierlech gestallt, Kanner hale sech net u Gestes barrièren, wa se se nach net verstinn, an dat ass kloer. An op där anerer Säit muss mer awer och soen, Pädagogesch Grondsätz verbidden eis eigentlech och, elo de Kanner an der Spillschoul ze soen, elo haalt der Distanz, elo kommt der net bei d'Léierin, kommt der net, wann der vu Freed erëm eng Kéier méindes an d'Schoul kommt an dir wëllt der Léierin op den Aarm sprangen, dann direkt ze soen, ëm Gottes Wëlle bleif elo hei ewech, dat doten, dat geet hei net. Ech mengen, do géife mer vläit dem Kand senger Entwécklung méi schueden, wéi e klenge Risiko anzegoen, datt et do zu enger Infektioun géif kommen. An dat ass dat Ofweie vun deem ech esou gäre schwätzen, kucken, wat brauchen d'Kanner, wat brauchen déi Jonk, och an der Spillschoul, a wou, wat musse mer da maachen a wou kënne mer eis aschränken, fir de Virus ënner Kontroll ze halen. Souwäit de Moment emol zu Froen am Kontext vun der sanitärer Situatioun. Gi mer kuerz emol eriwwer op déi aner Themefelder. D'Jessica freet, pertinent Fro, ob och dëst Schouljoer de Premièresexamen e Minimum adaptéiert gëtt oder net. Eng Fro, déi ëmmer erëm kënnt. Jo, dat ass déi meeschtgestallte Fro. Wann ech elo déi lescht zwou, dräi Wochen zeréckkucken, wou ech mat Schüler geschwat hunn, mat Eltere geschwat hunn, och mat Enseignanten geschwat hunn, Et erkläert sech och doduerjer, datt mer och Premièresklassen hunn, wou mer an deenen éischte Wochen, den éischten 3 Méint vun dësem Schouljoer scho vläicht 3 oder 4 Mol esouguer eng Quarantän haten, hannerteneen. An dat féiert natierlech dozou, och wann d'Enseignanten sech all Méi ginn, fir dat digital hinzekréien, en Unterricht unzebidden op Distanz, wësse mer awer, datt dat net dat selwecht ass, wéi wann een zesummen an der Klass do. do schafft. An duerfir musse mer sécherlech iergendwann eng Analys maachen a kucken, wat sinn d'Diskrepanzen tëschent enger Klass, déi vläicht duerch Zoufall guer keng Quarantän hat, guer keng positiv Fäll hat an hire ganz normale Programm konnte maachen, an enger Klass vläicht an engem anere Lycée, wou einfach d'Presenz vum Virus méi staark war, well an där Regioun vläicht de Virus méi staark vertrueden ass an doduerjer esou vill regulär Schoulwochen ausgefall sinn. Mäin Zil ass dat, an dat war d'lescht Joer eigentlech och, fir ze soen, mir hätte gären, datt déi Schüler eng fair Chance hunn, alleguerten déi selwecht fair Chance hu fir den Exame kënnen ze maachen. A mir hätten och gären, datt deen Examen an datt deen Diplom herno de selwechte Wäert huet, de selwechte Wäert huet, wéi en 10 Joer virdrun e Wäert hat a wéi en och an den nächsten 10 Joer wäert de Fall hunn. Mir wëlle keen, keng Première Covid hunn. An duerfir musse mer kucken, datt mer vun den Exigenzen d'Lat ganz héich halen, wéi déi aner Joren och, mee datt mer awer natierlech kucken, datt mer zum Beispill keng Matière kënne préifen am Examen, déi net gesi gouf am Cours oder net vun all de Schülerinnen a Schüler gesinn gouf. Ech sinn optimistesch, datt mer do Léisunge wäerte fannen. Et ass ze fréi, ech kréie permanent déi Fro gestallt, mee et ass haut ze fréi, fir eng definitiv Äntwert drop ze ginn. Mer mussen, denken ech, bis Enn Wanter awer ofwaarden, fir do wierklech en Iwwerbléck ze hunn, wat d'Diskrepanze sinn, och wéi et déi nächst Woche weider weidergeet. Kréie mer eng Berouegung, kréie mer se net? Dat huet wierklech e groussen Afloss dorobber, wéi mer musse reagéieren. Wann Der Diskrepanzen tëscht de Gebaier uschwätzt, geet dat dann dorobber oder leeft et dorobber eraus, datt Der och wëllt villäicht ënnerschiddlech Premièresexamen da schreiwe loossen? Nee, dat hat mer ni am Land. An do géif ech mech wierklech dergéint dergéint wieren. Dat wär, meng ech, onfair, ee par rapport zu deem aneren. Et gëtt een Diplom, ee Premièresdiplom pro Sektioun, an et gëtt een Examen pro Sektioun. A esou wäert dat och 2021 bei der Première sinn. Mee mer mussen d'Matière, déi do ze léieren ass, déi um Programm steet, esou adaptéieren, datt all Schüler eng fair Chance hat, sech dorobber ze preparéieren. D'Martine freet sech am Kontext vun der Première, wéi et mat Schüler ass, déi zur Zäit vum Exame krank oder a Quarantän wären. Géif et do d'Méiglechkeet vum Noschreiwe ginn? Jo, déi Méiglechkeet hu mer jo all Joer, well et kënnt ëmmer erëm vir, datt ee vläit een oder puer puer Épreuven am Premièresexamen verpasst huet, well ee krank war. An da kann een dat an enger éischter Épreuve och direkt dono nach eng Kéier nohuelen. An dann hu mer och nach, wann dann duerch vläit Resultater, déi net esou optimal gelaf sinn, nach ëmmer d'Méiglechkeet, fir am September dann esou klasseschen Noexamen och ze maachen. Mee déi Méiglechkeet besteet. Et ass jo ëmmer esou, datt den zwee Questionnairë prett leien, een fir den ordinären Examen an een eebe fir déi Schülerinnen a Schüler, déi do net konnte participéieren, fir dat kuerz drop ze maachen. Dir sot virdrun, datt Der keng Covid-Première wëllt. Elo ass et natierlech esou, datt déi Schüler, déi dëst Joer Première sinn, schonn d'lescht Schouljoer op Deuxième, also am Fréijoer elo dëst Joer, schonn e ganze Koup Matière verluer hunn. Elo komme se an déi dote Situatioun eran. Dat ass awer schonn eng nach méi speziell Première wéi déi d'lescht Joer. Jo, dat ass eng extrem speziell Situatioun, déi mer do hunn. An ech mengen, do versteet een och, firwat mer eis esou vill Méi maachen, fir eis Schoulen opzehalen. Versteet een och vläicht, firwat mer soen, op den ieweschte Klasse kann een en Apprentissage à distance maachen, d'Hallschent vun der Klass bleift doheem, awer net op Première. Mer hunn dat jo kloer gestallt, datt dat net fir d'Première gëllt, well mer hätte gären, datt mer do all Zäit an der Schoul notzen. Mer wëllen do wierklech net, datt d'Schüler wocheweis oder deegweis dann doheem à distance fonctionnéieren. Vläicht hu se e Grimmelche méi Risiko, de Covid z'erwëschen, well se all Dag mussen erausgoen an an d'Schoul kommen. Ech sinn awer fest dervun iwwerzeegt, datt se eng vill besser Preparatioun hu fir op de Premièresexamen. D'ailleurs hu mer dat mat der nationaler Schülerkonferenz och esou ofgeschwat. Et war e grousse Wonsch vun hinnen och, fir ze soen, Nee, d'Première wëlle mer regulär an der Schoul behalen. Dat erkläert och vläicht nach eng Kéier, firwat mer esou detailbesiess sinn a kucke ginn, ob et eréischt en éischte Fall an der Klass ass oder wierklech en zweete, wou ee muss dervun erausgoen, jo, de Virus ass weidergaangen an der an der Schoul, an eréischt beim zweete Fall eng Quarantän setzen. Well wa mer scho beim éischte Fall eng Quarantän gemaach hätten, da wären och vill méi Premièresklasse schonn a Quarantän geweecht, hätten en Distanzunterrecht misse misse kréien oder wäre vläicht Stonnen ausgefall. Mir mussen och wëssen, datt Enseignanten och a Quarantän kommen, och Enseignanten krank sinn, Stonne kënnen ausfalen an esou weider. Alles dat géif derzou bäidroen, datt den Schüler op der Première net esou gutt preparéiert wären, mee awer och all déi aner Schüler. Dir hutt virdrun d'Deuxième ugeschwat, mir hunn och haut erëm Schülerinnen a Schüler op der Deuxième an déi maachen d'nächst Joer d'Première. Mer hunn och op der Cinquième ass et wichteg, seng Moyennen ze kréien an eenzelne Fächer, fir vläicht d'Orientatioun fir dee Beruff kënnen léieren ze goen, deen een, deen ee wëll. Also iwwerall do ass einfach de Maximum u Schoul erauszehuelen, well et dat ass, wat mer de Schülerinnen a Schüler, jo, schëlleg sinn, fir datt se hir Zukunftschancë behalen. Eng Fro, déi live erakënnt vum Lisa, ass e bësse méi global ze gesinn wéi den d'Adaptéiere vum Premièresexamen. Ass net ze vill Retard um schoulesche Plang entstanen duerch de Confinement? Sinn do Adaptatiounen um Programm allgemeng néideg? Also d'lescht Joer ware mir an enger Situatioun, d'lescht Schouljoer, am Fréijoer vun dësem Joer, wou mer d'Schoul zou haten, wou mer wierklech systematesch och iwwer Woche gesot hunn, et ass en Apprentissage en alternance, ech kommen nëmmen all zweet Woch an d'Schoul an dann léieren ech do an déi aner Woch üben ech dat doheem, wat ech an der Schoul geléiert hunn. Do sinn natierlech scho ganz grouss Retarden entstanen. Do hu mer och gesot, et soll een sech op déi essentiell Matièren a Contenuen konzentréieren. Ech denken, datt mer À ce stade, a wann ech soen à ce stade, heescht et erëm, datt een och an e puer Wochen erëm eng Kéier muss ofweien a vläicht an e puer Méint nach eng Kéier muss ofweien, à ce stade net esou wäit sinn, datt mer wierklech musse soen, mer mussen de Programm zesummesträichen an eis op dat Essentiellt do konzentréieren. Ech kann dat awer och net ausschléisse fir déi nächste, fir déi nächste Wochen a Méint, wa mer dovun erausginn, datt déi Situatioun hei gesamtgesellschaftlech, a jiddereen ass momentan betraff, esou ähnlech wäert wäert goe wéi haut an den nächsten 3, 4 Méint vläicht, dann muss een iwwert déi dote Fro sécherlech nach eng Kéier nodenke fir de Rescht vum Schouljoer, wéi mer d'Joer erëm kënnen ofschléissen an datt een do erëm eng Kéier dee Bagage matkritt huet, fir dat Joer drop erëm gutt kënnen unzefänken, datt ech net e Retard matschleefen. Mir mussen och wëssen, datt de Saache wäerte verluer goen, datt mer net alles kënnen leeschten an dësem Schouljoer an datt mer dono eis och ëm déi Retarde musse këmmeren. Dat hu mer leschte Summer scho gemaach iwwer eng Summer School, wou mer innovéiert hunn an am September Schüler an de Schoulen haten, déi wollten eben hire Retard iwwer eng Form vu Rattrapage ophuelen. Iwwer esou Forme muss mer och fir d'Zukunft nodenken a wierklech dat fest mat aplangen. A mir hunn erëm eng Kéier festgestallt, datt et Ënnerscheeder gëtt, datt et Schüler gëtt, déi och hei ganz gutt derduerch komm sinn an et gëtt awer och Schüler, déi méi Schwieregkeeten hate mat dëser Situatioun, schoulesch gesinn, an jo, déi och bedréckt sinn an déi manner gutt mat der ganz spezifescher Situatioun vum Covid eens ginn. Schoulen, do gehéiert jo gewëssermoossen och d'Musekschoul dobäi. Eng Fro, déi och elo live erakënnt, ouni Numm gestallt. Dir sidd jo och eeben responsabel fir d'Museksschoulen. Wéi gesäit et ugangs Januar mam Éveil musical an de Kannerchorallen aus? Jo, Chorallen ass et esou, datt mer gesot hunn, déi solle wierklech net méi stattfannen. Ech mengen, datt mer dat och musse kohärenterweis maachen, och am kulturelle Beräich. Chorallen hunn hir Aktivitéit missen astellen. Ech menge jidderee kennt déi Berichter an Reportagen, och schonn wëssenschaftlech Analysen iwwert d'Ausbréch vum Covid 19 beim Gesang an de Chorallen. Den individuelle Chantcours ka weider bestoen. Wat och net méi geet, dat ass den kollektiven Danzcours, also wou een zu méi zesummen danzt, oder Ballet geet och net méi, souwuel am private Beräich, bei private Schoulen, wéi och an de Conservatoiren an an de Musekschoulen. Fir de Rescht leeft momentan op jidde Fall alles weider. Mat Mask, mat manner Leit am Cours, also och en Apprentissage en alternance. Et sinn och ganz vill Musekschoulen an Conservatoiren, och eenzel Enseignanten, déi do en digitalen Distanzunterrecht ubidden, wat och ganz gutt ka fonctionnéieren. Vläicht net fir all Cours, mee eenzel Fäll awer sécherlech do ganz flott dat elo arrangéiert hunn. An dat weist eigentlech och déi Dynamik an déi, deen innovativ Geescht, deen, deen och d'Enseignanten an de Musekschoulen, awer och an den, an de reguläre Schoulen un den Dag leeë fir hei eens ze ginn. An ech hunn déi lescht 3, 4 Deeg immens vill mat Enseignanten geschwat, well et mer wichteg war einfach do e Feedback eng Kéier ze kréien. An den Appell ass wierklech, Mir wëllen, datt et weidergeet. Mir wëllen net zoumaachen. Schoul ass esou wichteg a mir wäerten alles maachen, a wa mer eis op d'Kopp mussen dréinen, fir d'Kontinuitéit hei ze assuréieren. An da geet een och mol eng Kéier en neie Wee. Dat kann hei den digitale sinn oder och en aneren. D'Museksschoulen ass elo eng Fräizäitaktivitéit, Sport ass natierlech eng aner. Och do kënnt eng Fro anonym eran, Firwat ginn d'Kanner an der Schoul an de Sport an an d'Schwammen, wann dobaussen an de Veräiner d'Aktivitéite gestoppt sinn? Se si jo net ganz gestoppt dobaussen. Mir hunn awer hei och nach eng Kéier eisen Enseignanten, souwuel an der Grondschoul wéi och am Lycée, rappelléiert, datt mer eis mussen un ähnlech Konditiounen halen, wéi dat dann am Veräinssport ass, wann et iergendwéich d'Meteo et erlaabt, dobaussen et maachen. Ech weess, dat ass net ëmmer de Fall. D'Schüler si vläicht och net ëmmer esou ausgerüst, datt dat, datt dat geet. An dann a Gruppen, a klenge Gruppe vu 4. Et ass der ganzer Regierung awer extrem wichteg gewiescht, an enger Zäit, wou mer de Veräinssport schonn hu misse reduzéieren, datt déi Jonk, do wou se nach alleguerte Sport maachen, datt mer dat bäibehalen. An dat ass an der Schoul. An dat ass da vum Précoce bis op Première. Nach eng Kéier, wann dat elo eng Situatioun wär, déi zwou, dräi Woche géif daueren, da géife mer vläicht soen, Ach mäi Gott, dann trainéiere mer dono e bësse méi an dann da kréie mer dat erëm opgeschafft. Mee stellt Iech vir, mer hätte elo nach dräi Méint, wou mer kee Sport géife maachen, weder am Veräin oder dann an der Schoul, da wëll ech net wëssen, mat wéi vill Kilo mer déi Jonk herno géifen erëmgesinn. Ech liesen Etüden, datt Beweegung extrem wichteg ass, fir d'Resistenz an d'Immunsystem fit ze halen, och géint de Covid. Also do géife mer eppes Falsches maachen, denken ech, fir d'Gesondheet och vun deene Jonken, wa mer kee Sport méi géifen ubidden. Mir wëssen, datt et erëm eng Kéier e Moment ass, wou déi Jonk beienee kommen, wou sozial Kontakter stattfannen, wou strikt Reegelen. Ech denken, datt et wichteg ass, d'Zäit an de Vestiairen ze limitéieren op en absolute Minimum, de Mask an de Vestiairen unzehalen an dann Distanz och ze siche bei de Sportaarten a virun allem erauszegoen, erauszegoen, erauszegoen. A wann een am Zweifel als Enseignant net méi richteg weess, wat maan ech, da kommt mer ginn einfach eng Stonn spadséieren an de Bësch. Dat ass esou wichteg fir d'Kanner, d'Beweegung, a wann et och nëmmen dat doten ass, an do ass de Risiko dach awer ganz gering, dee mer, dee mer hinnen do géingen aussetzen, an de Benefice, deen ass einfach enorm wichteg momentan. Da komme mer zu deenen, wann ee sou soe wëll, méi praktesche Froen ronderëm d'Vakanzen, déi zwou nächst, déi u sech elo virun der Dier stinn. Vun enger ganzer Partie Leit kënnt d'Fro eran, Gëtt d'Chrëschtvakanz verlängert, esou wéi an anere Länner? War dat jee ee Moment Eng Iwwerleeung bei Iech? Jo, natierlech ass dat eng Iwwerleeung. Ech soe mol net, datt et eng war, mee et ass och haut nach eng Iwwerleeung. Ech hunn dat och gëschter an der Chamber gesot. Mir wäerten nach emol d'Analys maachen, elo während der Schoulvakanz, op Basis vun deene Chifferen, déi mer hunn, an nach eng Kéier kucken, wou ass de Virus gewiescht, wou ass e méi gewiescht, wou huet en sech entwéckelt, wou ass en an der Schoul och weidergaangen, wou hu mer Eng Belaaschtung duerch déi héich Prevalenz vum Virus, also déi Präsenz vum Virus an der gesamter Gesellschaft, och fir d'Schoul, well wann et 3 Infektiounen gëtt an enger Schoul a ronderëm hu mer eigentlech eis Rou, da mécht dat mer net vill Kappzerbrieches. Wa mer awer an all Klass d'office een oder zwee positiv Fäll hunn, well einfach de Virus esou verbreet ass am ganze Land, da weess ech, datt dat ganz schwéier ze handelen ass. An do iwwer Saachen nozedenken, déi aner Länner och elo maachen, also ech mengen, et gëtt hei Keng keng Wonnerléisungen, et gëtt och keng 35 verschidde Methoden, fir erëm eng Kéier de Virus gebremst ze kréien. An do ass dat doten eng dovunner. A mir wäerten och an den nächsten Deeg doriwwer mussen nodenken an analyséieren an dann och gegebenenfalls eng Décisioun huelen. Et ass net déi eenzeg, déi analyséiert gëtt. Ech mengen, datt nach aner Méiglechkeeten do bestinn. Mir hunn den Distanzunterrecht, deen en alternance op den ieweschte Klassen. Ech si kee Frënd eigentlech dovunner, fir dat op déi ënnescht Klassen och erof ze zéien, well mer wëssen, datt do d'Schüler net esou autonom sinn. Mee vläicht komme mer an eng Situatioun, wou mer awer och dat musse musse maachen. Mir mussen och nach eng Kéier driwwer nodenken, wéi kënne mer iwwert d'Impfen zum Beispill vun den Enseignanten och kucken, datt mer d'Perennitéit am Schoulbetrib kënnen kënne garantéieren. Mir musse vläit iwwert déi eng oder déi aner technesch Moossnam nach eng Kéier nodenken. Et ass vill diskutéiert ginn am September, Oktober iwwert d'Lëften. Ech menge mer hunn eis mëttlerweil dru gewinnt a jidderee wäert en décke Plover unhu wann en an d'Schoul wann en an d'Schoul geet, esouwuel fir Schoul ze halen, wéi och fir fir dohinner léieren ze goen. Mir hunn eng Commande gemaach fir CO2-Moossgeräter fir all Klassesall, souwuel d'Grondschoule wéi och d'Lycéeën, fir einfach, jo, datt den Alarm geet, wann iergendwann eng Kéier d'Loftqualitéit net méi gutt ass an am Fall wou ee Positiven dann an der Klass wär, wou een dann och kéint kéint awer reagéieren an dann erëm eng Kéier ganz schnell d'Fënsteren opmaachen, fir datt déi Viruslaascht géif eraus goen an d'Loft géif échangéiert ginn. Dat sinn alles Pisten, op deene mer ganz akut schaffe momentan, fir no der Rentrée am Januar dann nach eng Kéier besser opgestallt ze sinn a virun allem awer och där héijer Viruspräsenz kënne Rechnung ze droen. Verstinn ech Iech also richteg aus deem, wat Der elo grad gesot hutt, dass eng. Eventualitéit besteet, dass Der nach kéint decidéieren, d'Chrëschtvakanz ze verlängeren? Ech mengen, Dir spiert richteg, datt ech elo net kann drop äntwerten, mee datt dat doten eng vun de méigleche Reaktioune wär an datt ech näischt wëll ausschléissen à ce stade. Wichteg ass, datt mer Schrëtt fir Schrëtt virginn, an dat hu mer ëmmer gemaach. Mir hunn eng detailléiert Analys gemaach iwwert d'Situatioun virum Summer. Mir hunn och schonn eng detailléiert Analys gemaach an den éischte Wochen nom Summer. Mir wäerten och elo erëm eng Kéier eng detailléiert Analys maachen tëschent Allerhellgen a Chrëschtdag. An op Basis dovunner, mengen ech, sollte mer Décisiounen, Décisiounen huelen, fir net déi falsch Décisioun ze huelen. Dat Einfachst wär, d'Schoul wär zou, fir jidderee momentan. Mir wëssen awer, datt et de gréisste Schued fir d'Kanner an déi Jonk géif bedeiten. An duerfir kënne mer hei net déi einfach Weeër goen a mir mussen esou wäit goen, datt mer de Virus ënner Kontroll behalen an awer net méi wäit, fir net d'Zukunftschancë vun deene Jonken ze hypothekéieren. D'Chrëschtvakanz ass elo déi éischt, déi mer virun der Broscht hunn. Dono kënnt dann d'Fuesvakanz. D'Nathalie Peters wëll an deem Kontext wëssen, ob déi eventuell verlängert gëtt, respektiv vu wéini bis wéini déi geet. Jo, elo gëtt e bëssen technesch. Mir hu jo e Vakanzekalenner an un deen hale mer eis och. Och do, d'Chrëschtvakanz, also d'Fuesvakanz wäert bleiwen, wéi se fixéiert war. Ech mengen, dat ass vum 15. Vum 15. Februar aus un bis den 22. Februar, Samschdes op Samschdes. Am Secondaire hu mer awer d'Decisioun geholl, vun Trimesteren op Semesteren ze goen. Do wësse mer, datt virun de Semester-, Trimestervakanzen, Chrëschtdag, Ouschteren a grouss Vakanz, jo ëmmer eng Rei vun Deeg d'Schüler kee Cours hunn an d'Enseignanten dann hir Conseils de classen hunn, hir Decisioune kënnen huele fir d'Zensuren. Dat entfält also elo an dëser Woch, soudatt d'Schüler elo wierklech bis e Freideg och am Lycée an der Schoul sinn. Se wäerten also och Ouschteren bis wierklech Freides an der Schoul si virun der Ouschtervakanz. Duerfir ass et awer esou, datt déi Conseils de classen an der Woch virun der virun der Fuesvakanz sinn an duerfir wäerten dann d'Schülerinnen an d'Schüler och do fräi hunn. Dat heescht, d'Schülerinnen an d'Schüler hunn eigentlech zwou Woche Fuesvakanz, d'Enseignanten behalen déi eng Woch natierlech, déi dès le départ ëmmer virgesi war, an dat ass dann déi Woch, déi virum 15. dann eben drugehaange gëtt fir fir d'Schüler. Kann vun der Verbreedung vum Virus hier och nach eng Kéier interessant sinn, wann d'Schüler, an dat hunn ech ëmmer gesot, wa se net op anere Plazen ënnerwee sinn, well d'Schoul ass nach ëmmer ee Raum, wou et mer kloer Reegelen hunn, wou eng Autoritéit déi Reegele kann imposéieren, och kucken, datt s'agehale ginn, souguer sanctionnéieren, wann e Schüler sech net drun drun hält. An do gi mer nach ëmmer dovun eraus, datt dat awer méi sécher ass, wéi wann déi Jonk iergendzwousch aneschters ënnerwee, iergendzwousch aneschters ënnerwee sinn, wou eigentlech keng strikt Reegelen, strikt Reegelen gëllen. Ganz praktesch ass dann d'Fro vum Riad Rastoder, Kann een erëm eng Prüfung ewechloossen? Zitat, Soss packen ech mäi Joer net. Also ech mengen, fir d'Joer ze packen, soll ee elo mol fir all déi nächst Prüfunge gutt léieren. Natierlech hoffen, datt ee se ka maachen an net deen Dag virdrun op eemol eng Quarantän op d'Klass kënnt oder esou. An dann mengen ech, ass dat de beschte Wee fir d'Joer ze packen. Mir haten d'lescht Joer, virun allem op der Première, jo och Méiglechkeeten a Prüfungen nozemaachen esouwuel, mir haten awer och op Klassen d'Méiglechkeet Prüfungen ewechzeloossen, fir do erëm eng Kéier déi ausgefale Chancen, déi während dem Confinement net gi waren, wou een hätt kënnen duerch eng Prüfung seng Moyenne verbesseren, fir dat ze kompenséieren. Hei si mer e bësse, bis elo op jidde Fall, an enger anerer Situatioun. Hei ass net d'Schoul massiv ausgefall, datt d'Prüfungen net hätte kënne stattfannen. Also sinn d'Schüler och net benodeelegt doduerjer. Mee mer mussen natierlech kucken, wéi et weidergeet. A sollte mer iergendwann eng Kéier zu enger Schléissung kommen, enger partieller Schléissung kommen, sollte mer duerch Quarantänen dozou kommen, datt ganz vill Prüfungen net kënne stattfannen, muss een doriwwer nodenken. Ech denken awer och, datt déi Léisung, déi mer fonnt hunn am Lycée, fir vun Trimesteren op Semesteren ze goen, wou mer gesot hunn, d'Prüfungsuerdnung gesäit vir, datt mer elo entweder déi Zuel an deem Fach vu Prüfunge maachen, déi an engem Trimester musse gemaach ginn als Minimum, an et kann een awer och op annerhalleft Mol déi Zuel goen, dat ass dann déi regulär Zuel fir e Semester, an dertëschent kann den Enseignant oder d'Schoul einfach ofweien a kucken, hate mer Zäit, Mécht dat dote Sënn? Ass et wierklech noutwendeg, datt ech elo eng Schoulstonn nach afferen, fir eng Prüfung ze maachen? Wär et net besser, ech konzentréiere mech nach eng Kéier op op déi nächst Matière? Alles dat si Saachen, mengen, do wär et net richteg, datt mir hei am Ministère eng Linn géifen zéien fir all Schüler eigentlech. Ech mengen, dat kënnen d'Enseignante vill besser ofweien. Eng Fro, déi erakoum zu Moossnamen, Dir hutt scho virdrun elo verschiddener ugeschwat. Eng konkret Fro hei, anonym, Wär et net eng Iddi, Apparater opzestellen, fir d'Temperatur vun de Schüler an der Entrée vun der Schoul ze moossen? Dat ass eng Fro, déi och ëmmer erëm gestallt gëtt. Mir hu se och schonn ëmmer erëm an all deenen Etappen, och vum Deconfinement am Fréijoer, wou d'Schüler lues a lues zeréck an d'Schoul komm sinn, bis elo rezent ëmmer erëm diskutéiert mat der Direction de la Santé. Ech menge mir hunn hei net déi Fachkompetenz, fir dat dote kënnen ze jugéieren, a mir baséieren eis do op den Avis vun der Santé, an deen ass do awer ganz skeptesch par rapport zu där doter Moossnam. Zum Beispill déi CO2-Moossgeräter ass elo finalement vun der Santé éischter als positiv empfonnt ginn. Hei gëtt éischtens gesot, dee Moment wou d'Temperatur erhéicht ass an dee Moment wou een ustiechend ass, muss net iwwertenee leien. An da kann et och sinn, datt wann ech keng erhéichten Temperatur hunn, ee mengt, Lo sinn ech fräi, lo brauch ech vläit de Mask net esou seriö ze droen an ech kann mech éischter aneschters beweegen, well ech hu jo näischt. An datt dat eng falsch Sécherheet géing ginn, dat ass de Stand vun der Wëssenschaft, op deem baséiere mer eis momentan do an ech fannen dat eigentlech och och richteg. Praktesch kann ech mer et och net virstellen, well déi Fillen, déi géifen entstoen, wa moies jidderee misst seng Temperatur moossen, wann en an d'Schoulgebai géif eragoen, a Schoulen, déi vläicht 1.500 Schüler hunn an wou a kuerzter Zäit déi aus dem Bus an d'Schoul mussen erankommen, mengen ech, wär dat de geféierlechste Punkt. Da wär de Schoultransport an d'Kantin zesumme wahrscheinlech näischt méi dergéint, wann d'Schüler do géife vill maachen, fir d'Temperatur gemooss ze kréien. Wa mer dann bei méi den technesche Volet eriwwer ginn, eng Fro vum Isabelle Meyer, déi live erakënnt, Firwat net schonn am Cycle 4 eent a 4 zwee, also fréiert fënneft a sechst Schouljoer, um iPad schaffen? Fragezeichen. Da wären d'Schüler besser op de Lycée preparéiert. Also mir si jo ganz staark an enger Entwécklung dran, fir och souwuel den Unterrecht mat digitalen Outile emol kënnen ze erméiglechen, mä awer och digital Elementer an dat Versteesdemech an dat Verständnis vun der digitaler Welt am Unterrecht ze vermëttelen. Mir hunn am Cycle 4 eent an am Cycle 4 zwee elo am September, trotz Corona, deen eis extrem Kappzerbrieches gemaach huet, awer eng inhaltlech Innovatioun gemaach. Mir hunn en neit Schoulfach am Cycle 4 agefouert, nämlech de Coding, allerdéngs ouni iPad, ouni Computer, ouni Laptop, ouni PC, ouni Ecran haaptsächlech, op eng spilleresch Manéier. An ech denken, dat ass wichteg, hei net nëmmen herno den Ecran virun sech ze hunn an net ze mengen, dat géif eleng eng Verbesserung vum Unterrecht mat sech bréngen. Dat kann eis extrem hëllefen elo an dëser akuter Phas vun der Kris, fir op Distanz iwwerhaapt kënnen Unterrecht ze erméiglechen. Mee et heescht net, datt wann ech den Ecran viru mer hunn an doriwwer Unterrecht halen, datt dat dann da scho besseren Unterrecht wär. Et kann e Potenzial sinn, an deem enge Fach vläicht méi, an deem anere Fach vläicht manner. Ech muss den Unterrecht och ëmstellen, fir wierklech dat Potenzial do ze notzen. A bei de Grondschüler si mer schonn e bësse skeptesch, muss ech soen, well mer jo awer och eng Diskussioun kennen, datt d'Elteren eis ganz dacks soen, Mir kréien d'Meedchen oder de Jong net méi aus der Kummer eraus, e sëtzt permanent virun der Playstation oder um Tablet oder um Handy an e flimmert do dee ganzen Dag. An ass dat nach gutt fir d'Kanner? Ech denken, datt et iergendwann eng Kéier net méi gutt ass fir d'Kanner an dann hu mer an der Schoul och nach dat doten. Duerfir war et eis wichteg, digital Contenuen anzeféieren, ouni direkt iwwer digital Outile mussen mussen ze fueren. Bleiwe mer bei deem technesche Volet. De Yannick Glod freet, wéi et am neie Joer mam Streaming vun de Course fir d'Klasse vum Cycle supérieur weidergeet. Iwwermoar hätt Der an deem Kontext, wéi et schéngt, eng Entrevue mat den Direkteren. Jo, ech sinn am gaangen, wéi ech dat ëmmer maachen, virun esou Etappen a vläit virun neien Décisiounen, all Acteuren ze consultéieren. An ech hunn dann eng digital Reunioun mat all de Lycéesdirekteren. Ech hunn och eng mat all den Direkteren aus dem Fondamental, vun de Kompetenzzentren, och mat de Gewerkschaften, mat den Elterevertrieder, mat de Schülervertrieder, fir do nach eng Kéier och Avisen ze kréien a wierklech e Feedback ze kréie vum Vum Terrain. Fir mech ass kloer, datt mer am Januar wäerten op den ieweschte Klassen dat net zeréckhuelen, wat mer den 30. November agefouert hunn, dat heescht den Apprentissage à distance vun engem Deel vun de Schüler. Ech denken, datt dat do gréisstendeels gutt fonctionnéiert. Do huet och all Schoul sech säi Modell ginn an deen ass ofgeschwat mat den Enseignanten an d'Enseignanten, déi appréciéieren dat, datt se déi Fräiheet do hunn, dat och esou kënnen ze maachen, wéi et. bei e Schoul passt, bei e Schüler passt, bei et Fach och mol mol passt. An ech gesinn kee Spillraum fir elo ganz Klassen erëm direkt komplett zeréckzehuelen am Januar fir an an d'Schoul ze kommen. Also et wäert sécherlech beim Distanzunterricht op den ieweschte Klasse bleiwen. Dozou passt d'anonym Fro, wéi der en qualitativen E-Cours garantéiert an ob Kontrolle gemaach oder Formatiounen ugebuede ginn, fir dass sech d'Enseignanten op digital ëmstelle kënnen. Ech wëll zwou Saachen dozou soen. Also mir musse wëssen, datt den Unterrecht op Distanz iwwert dee beschten digitalen Outil, mat deem beschten Engagement vun den Enseignanten an och vun de Schüler net dat selwecht ass, wéi wann een an der Schoul zesumme kënnt. Soss wär dat scho laang entwéckelt ginn a mir kéinten d'Schoulgebaier jo quasi zou maachen. Mir brauchen d'Presenz vun de Schüler an der Schoul a vun den Enseignanten an der Schoul. A Schoul halen huet och eppes mat enger Relatioun ze dinn, mat enger mënschlecher Relatioun tëschent dem Enseignant an de Schüler. Ech mengen och d'Schüler, wann déi ëmmer doheem aus der Kummer, aus hirem, vun hirem Pult aus just géifen nach fonctionnéieren, géifen se och eppes verpassen, well och déi sozial Kontakter fir d'Schüler extrem wichteg sinn. Mee ech si schonn der Meenung, datt mer Aboussen an der Qualitéit maachen. Dat ass, dat ass kloer. An och duerfir erëm eng Kéier wëlle mer net einfach op déi vläicht einfach Solutioun higoen a soen, elo ass alles op Distanz. Souguer bei deenen beschten Equipementer, bei der beschter Wifi-Capacitéit a bei vollem Engagement vun Enseignanten, meng ech, kréich mer do net dat Bescht eraus. An op där anerer Säit wëll ech awer och soen, datt, datt mer, jo, einfach do mussen erëm eng Kéier ofweien an a kucken, wat, wat geet wéi wäit an a wéi wäit mécht et dann awer och eng Kéier kee, kee Sënn méi. D'Fro war och, Wéi ass et mat der Weiderbildung vun den, vun den Enseignanten? Also, ech menge mir hunn eng, eng kollektiv Weiderbildung als Gesellschaft kritt an natierlech och d'Schoul an natierlech och d'Enseignanten. Hemmschwelle sinn iwwerspronge ginn, wou vläicht deen een oder deen anere gesot huet, Ach nee, dat doten, dat ass näischt méi fir mech, ech, mäin Unterrecht ass an der Rei, esou wéi ech en halen, ech brauch déi modern Apparater do, dat brauch ech net a mengem Cours. Haut huet jidderee se a jidderee weess, wéi ech eng Teams-Reunioun maachen. Jidderee weess, wéi ech mat modernen Outile mat de Schüler kommunikéieren, mat den Eltere kommunikéieren, ënnert den Enseignante kommunikéieren. D'Schüler kommunikéieren domadder ënnert sech. Dat war eigentlech eng global kollektiv Weiderbildung, déi jiddereen natierlech, wou jiddereen dat selwer découvréiert huet, déi awer och vun eis begleet ginn ass, also den IFEN, den Institut de formation de l'Éducation nationale, huet ganz vill och Formatiounen dann och op Distanz ugebueden, zum Beispill während dem éischte Confinement, wou d'Enseignanten jo och doheem waren, déi immens profitéiert goufen. Soubal déi annoncéiert waren, waren se, waren se besat an d'Leit, d'Enseignanten hu sech ageschriwwen, well se wollte wëssen, wéi ginn ech domadder eens. Se wollten awer net nëmme wëssen, Wéi ginn ech technesch domadder eens? Wéi kann ech elo kucken, datt meng Schüler alleguerte connectéiert sinn an datt ech vu mir doheem aus vläicht esouguer kann Unterrecht halen? Se wollten och wëssen, Wéi halen ech gudden Unterrecht domadder a wéi muss ech mäin Unterrecht ëmstellen? Well d'Welt vum Multimedia bitt och immens vill didaktescht Potenzial a wann een dat geschéckt notzt, dann kann dat och e ganz gudden Unterrecht ginn. An do sinn och ganz vill Formatiounen ugebuede ginn an och wierklech nogefrot gi vun den Enseignanten. Mir zwee si Minetter Jongen, dat heescht gewinnt, datt et méi direkt zougeet. Hei kënnt esou, hei kënnt, hei kënnt esou eng Fro vun der Madame Farenza. Här Meisch, sidd Dir nach ëmmer iwwerzeegt, datt Schoul keng Virusschleider ass? Dir hutt elo virdrun vun den Zuele geschwat, déi, wann ech et richteg verstinn, awer esou héich sinn, wéi nach ni virdrun. Also ech verstinn déi Fro do an ech wëll wierklech nach eng Kéier ënnersträichen, datt ee sech kann an der Schoul ustiechen, dat ass wouer, mee datt mer hei wierklech net solle generaliséieren. An et kënnen och Situatioune kommen, ech schléissen déi net aus fir d'Zukunft, wou mer massiv Infektioune vläicht eng Kéier an enger Schoul hunn oder wou d'Präsenz vum Virus esou grouss ass, datt mer vläicht och iergendwann eng Kéier net méi richteg wëssen, ass deen dote elo, huet deen sech an der Schoul infizéiert oder vu baussen eran bruecht. Mir probéiere jo duerch eng ganz genau Analys dat ëmmer ze ënnerscheeden. Ech hu gëschter nach eng Kéier an der Chamber och gekuckt iwwer déi lescht 3 Wochen, fir och do den Deputéierten nach eng Kéier ze erklären, wéi mer d'Situatioun momentan aschätzen. An do hu mer jo eisen Zenariesystem, wou den éischten Zenario, wou mer wierklech nëmmen een isoléierte Fall an enger Klass hunn, wa keen anere ronderëm ass an déi Schüler ginn alleguerte getest a mer fanne keen, da muss mer dovunner ausgoen, datt d'Infektioun net am Klassesall stattfonnt huet an datt deen éischten och keen zweeten infizéiert huet, also datt deen éischten och et éischter vun dobaussen erabruecht huet. Datt mer soen, déi Fäll consideréiere mer als, nee, dat do kann net an der Schoul gewiescht sinn. An dat maachen iwwer d'Moyenne vun deene leschten 3 Wochen ongeféier 70 Prozent aus vun alle positive Fäll, wou d'Infektioun also doheem bei enger anerer Aktivitéit héchstwahrscheinlech stattfonnt huet. Dat heescht awer och, datt en 30 Prozent bleiwen, wou mer net kënnen, wierklech net kënnen ausschléissen oder wou et souguer vläicht probabel ass, datt d'Infektioun an der Schoul stattfonnt huet. An dat mécht mer scho Suergen. An do muss mer schonn och vläicht bei deenen 30 Prozent nach eng Kéier méi genau kucke goen, wat dann do d'Ursaach ass an ob en déi stabil bleiwen, ob se eropginn, ob se erof, ob se erofginn, fir déi richteg Konklusiounen ze zéien. Also ech hunn zu engem gewësse Moment gesot, an der Regel stécht een sech an der Schoul net un, well ech wollt klormaachen, datt d'Schoul net déi Plaz ass, wou déi meeschten Infektioune stattfanne bei Jonken. Dat hu sämtlech Etüden, déi mir maachen, och eis eis Analysen, eis eegen Analysen beluecht. Dat sinn och ganz vill Etüden aus dem Ausland, déi dat beleeën. Mee dat heescht net, datt een sech net do kann ustiechen. Am Summer hu mer festgestallt, datt ongeféier 10 Prozent vun deene positive Jonke sech an der Schoul infizéiert hate virum Summer. Elo muss mer nach wëssen, do hat mer zum Deel just hallef Klassen, nach vläicht méi e strikte Fonctionnement esouguer wéi elo. Dat kann eropgoen, dat ass wouer. An et ass och nëmme esou niddereg, well mer ganz strikt Regeln nach ëmmer hunn, op déi mer mussen oppassen. An do ass eng Suerg zum Beispill, an dat gëllt, mengen ech, net nëmme fir d'Schoulen, dat gëllt awer allgemeng, dat ass, datt wann déi Situatioun hei nach laang unhält, iergendwann mengt een eng Kéier, lo ass dat schonn esou vill Méint, 9 Méint schwätzt jidderee vun deem Covid an 9 Méint halen ech mech un déi Reegelen do, ech hunn nach näischt kritt a bei mir ronderëm war och nach net wierklech vill lass, komm ech hale mech elo mol eng Kéier e bësse manner drun, well dat, dat muss net alles net méi sinn. An dat ass dee Moment, deen ech fäerten. An dat ass dee Message, deen ech ginn, Kommt, mer ginn elo net midd. Ech weess, mer wëllen alleguerte Liicht am Enn vum Tunnel gesinn. An dat ass kloer, datt mer dat wëlle gesinn. A mir wëllen, datt dat heiten ophält. A mir wëssen nach net richteg, wéini et ophält. Mee komm, mer loosse elo net no, opzepassen op eis selwer an een op deen anere gutt opzepassen, andeems mer d'Reegelen anhalen. Eng aner Fro, déi grad live erakënnt, anonym, Wär et net eng Léisung, nees en Horaire vun 8 bis eng mëttes anzeféieren, wéi nom Confinement? Da wär de Problem an de Kantinnen och manner grouss. Jo, da wär d'Kantin, da wär d'Kantin zou. Mir hunn dee Moment Frupsttute gemaach, a vill Schülerinnen a Schüler sinn, sinn heem iesse gaangen. Och do muss mer erëm eng Kéier soen, mussen ëmmer kucken, a wat fir enger Situatioun ware mer dee Moment. Mer waren an enger Situatioun, wou ganz vill aner Aktivitéiten och nach zou waren. Ech wëll nämlech net hunn, datt mer d'Schoul zoumaache mëttes, op Schoulstonne verzichten, well dat hu mer dee Moment, do sinn net all Fächer ugebuede ginn, an déi Jonk gi mëttes vläicht net heem a se kënnen eppes aneschters maachen, wou de Risiko, datt se sech ustiechen, op d'mannst esou grouss ass, soen ech mol, wéi an der Schoul, a vläit esouguer e Stéckelche méi grouss. Dat heescht, dat doten, dat wäre Léisungen, wann een an enger Situatioun ass, wou och aner gesellschaftlech Aktivitéiten, en Deel hu mer jo zou, d'Gastronomie ass zou, d'Geschäfter sinn awer nach op zum Beispill, dat dote wäre Léisungen, wa wierklech e Jonke wierklech just nach de Choix huet, Ginn ech an d'Schoul Oder ginn ech dann och dono doheem? Sech dann iergendzwousch mat der ganzer Klass oder mat de Kollegen ze begéinen, vläit de Mask eng Kéier falen ze loossen, dat ass méi riskant wéi mëttes an der an der Schoul ze bleiwen. Dat ass och warscheinlech méi riskant wéi an der Kantin mëttes ze iessen. Duerfir wëll ech dat do och net ausschléissen, mee dann zum richtegen Zäitpunkt an dann, wa ganz kloer ass, nee, et ass quasi alles ronderëm erëm eng Kéier zougaangen. Eng weider Fro, déi souzesoen an déi Richtung gëtt vun engem Avis, vun enger Iddi, fir et eventuell da besser ze maachen, vum Letizia Peresi, Firwat mussen d'Schüler de Sall wiesselen an net d'Léierpersonal? Fragezeichen. Da vermeide mer Massen an de Gäng an dass ee sech setzt, wou en Infizéierte war. Ech mengen, datt all Schoul do aner aner Konzepter huet. Et gëtt Schoulen, do huet een de Klassesall. Et gëtt och Schoulen, do huet d'Fach hire Sall. An dann, wann ee Mathé huet, da geet een an de Mathéssall. An wann ee Franséisch huet, da geet een an de Franséischsall. Mir kennen dat natierlech och aus eiser Schoulzäit nach, dat waren dann d'Sciences-Säll, do ass een dann dohinner gaangen. Mee et gëtt och Schoule mëttlerweil, déi fir all Fach hiren hire Sall hunn. Dat ass eng berechtegt Fro. Ech denken, datt déi Schouldirektioune gutt Grënn hunn, fir et weider esou ze maachen, datt och keng Indikatiounen do ass, datt dat zu engem gréissere Problem bis elo gefouert huet. An et gëtt natierlech och an de Lycéeën, dat ass och eng Realitéit, dat wat mer Wanderklassen nennen. Also eng Klass, déi net hire fixe Sall huet, mee déi dann vun engem Sall an deen anere geet, well déi Klass da grad erëm an engem spezialiséierte Sall ënnerwee ass. Eis Schoulen, mer wëssen, datt mer eng staark Bevëlkerungswuesstum hunn an haten déi lescht Zäit. Dat mierke mer och an de Schoulen, un de Schülerzuelen, soudatt mer och dorobber hu missen zeréckgräifen, datt mer wann dann Klassen an den an de Lycéeën hunn. An dat geet momentan dann och net aneschters. Also dat ass, déi Situatioun ass vu Lycée zu Lycée ënnerschiddlech. Géife mer, wann Der erlaabt, eng Fro op Franséisch astreeën, mat villäicht enger franséischer Äntwert, well d'Fro mer richteg wichteg schéngt. Anonymement, une personne demande de l'aide pour ses enfants qui n'ont pas d'ordinateur. La question est, pouvez-vous m'aider? Oui, oui, j'espère que euh, on, on trouvera une aide et que cette personne-là trouvera une aide auprès de son école. Ça dépend un peu s'il s'agit vraiment d'une école fondamentale ou bien euh, du, du secondaire. Je sais très bien que beaucoup de communes se sont engagées pour euh, mobiliser tous les tablettes, tous les, euh, tous les, les ordinateurs disponibles pour les mettre à disposition euh, des, des élèves déjà lors du premier confinement. Euh, c'était le cas. Je sais aussi que, mais ça concerne plutôt les lycées, euh, que nous avons euh, réalisé une, une commande de 15 000 tablettes pour, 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 pour maintenant, donc les débuts de, de l'hiver qui, qui sont maintenant livrés, donc qui sont disponibles justement encore une fois pour les mettre à disposition aux élèves dans les lycées en cas de, de besoin. Surtout maintenant où nous travaillons soit partiellement à distance et peut-être à l'avenir où il y a encore plus de classes qui doivent travailler à distance ou avec une fermeture éventuelle des, des écoles, c'est très très important. Donc nous avons un stock en réserve euh, pour les, pour les lycées et euh, le plus simple est de s'adresser euh, aux régents de la classe ou bien à la direction du, du lycée, puis c'est le service informatique du, euh, du ministère qui peut s'en occuper. Eng Fro, déi sech ganz spezifesch op de Cycle 4, 2 bezitt, anonym gestallt, Wéi ass et mat den Épreuves communes an deem Cycle, fir also an de Lycée ze kommen? Bis elo hu mer dat do nach net genau analyséiert, mee ech denken, datt mer dat awer och an den nächste Wochen no der no der Chrëschtvakanz mussen eng Kéier op de Leescht huelen. Mir ginn dervun eraus, datt mer déi Epreuven do kéinte maachen. Mer mussen awer och kucken, wéi an där Phas, an dat ass jo Mäerz, Abrëll dohinner, wéi do déi sanitär Situatioun ass, wéi Schoul stattfënnt dann dann dee Moment, ob mer dat dann wierklech esou kënnen duerchzéien, wéi an deene reguläre Joren. Ech wëll awer do nach eng Kéier soen, ech verstinn, datt dat e wichtege Moment ass fir d'Elteren och, fir d'Schüler och, och fir d'Enseignanten. Ech wëll awer nach eng Kéier soen, dat ass een Element aus dem Dossier fir d'Orientatioun. An d'lescht Joer hu mer déi, well dat ass genau an déi Phas gefall, wou jo de Confinement war, wou d'Schoulen zou waren, mer hunn och ganz gutt orientéiert mat ähnleche Chifferen herno global gesinn, wéi déi Jore virdrun. ouni, ouni datt déi Epreuven do stattfonnt hunn. Also dat ass elo net onbedéngt eis alleréischten, eis alleréischte Suerg. Mir kréien och eng gutt Orientatioun hin op Basis vun de kontinuéierleche Leeschtunge, vun de Bilanen, vun deene Gespréicher, vun den Ambitioune vun den Elteren, och mat den Enseignanten, wéi dat, wéi wa mer elo dann och déi Epreuven do derbäi hätten. Mee wann et geet, da wäerte mer se natierlech maachen. Eng nach méi praktesch Fro wéi déi virdrun, ob een eng Prüfung däerf ewechloossen, anonym gestallt, Kann een dëst Joer duerchfalen? Ech denke schonn. Ech denke schonn, datt een, datt een dëst Joer och kann, kann duerchfalen. Also do hu mer net derogéiert zu eise Reegelen. Mir hunn eng Décisioun geholl, dat ass fir vun, am Lycée vun Trimester op Semesteren ze, ze goen. Dat ass einfach de Schoulrhythmus, de Prüfungsrhythmus, deen domadder deen domadder ännert, dee gëtt eis einfach méi Flexibilitéit, op déi spezifesch Situatioun hei ze reagéieren. Mee och am Covid-Joer muss ee léieren, och wann ee mol eng Woch iwwer déi aner doheem ass, muss een de Cours suivéieren a seng Prüfunge gutt preparéieren, a vun enger Stonn op déi aner ëmmer nees gutt preparéiert sinn. Da fält een net duerch. Mee et kann een duerchfalen, wann een dat doten net mécht. An dat ass esou wéi déi Zäit, wou mir an der Schoul waren. Dat ass awer och esou, wéi et ëmmer war a wéi et ëmmer wäert sinn. Dann zwou Froen, déi sech nach op de Fondamental bezéien. Engersäits déi vum Nancy, Firwat gëtt et keng A-B-Gruppen an der Grondschoul? An déi aner kënnt vum Steve, Gëtt iwwer eng Maskepflicht an der Grondschoul nogeduecht? Villäicht d'A-B-Gruppe fir d'éischt. Jo, et wonnert een e bëssen. Ech erënnere mech déi Diskussioun, déi mer ronderëm d'AB-Gruppen haten, déi ganz satiresch heiansdo gefouert ginn ass am Fréijoer, well gesot ginn ass, dat do kréie mer net hin, dat kréie mer net organiséiert, dat gëtt de Chaos an de Schoulen. Mëttlerweil freet jiddereen dat dat zeréck. Ech wëll awer nach eng Kéier soen, datt dat, wat fir mech eigentlech net a Fro kënnt, dat ass, datt mer en AB-Modell hunn, an dee hu mer jo och elo net am Lycée, wou mer eng eng Léierwoch an eng Übungswoch hunn. Do fält awer all zweet Léierwoch aus. Dat muss ee wëssen. A wa mer dat emol eng Kéier e puer Woche maachen, an dat hu mer gemaach, fir deen dee Schrëtt méi einfach ze maachen, zeréck an d'Schoul, mir wossten net, wat geschitt, wa mer erëm Schüler an der Schoul hunn, wa mer Enseignanten an der Schoul hunn, wann déi sech begéinen, behale mer de Virus an der, am Grëff? Dat, dat wosste mer net. An do ware mer extrem virsiichteg mat deenen A-B-Gruppen. Mee wann dat eng kuerz Zäit ass, da geet dat. Mee wann dat erëm eng Kéier, soe mer vläicht bis Ouschteren, geet, an et ass awer deen Horizont, dee mer hei mussen iergendzwousch am Hannerkapp behalen, da geet en halleft Trimester verluer u reellem Unterrecht mat all där Substanz, déi do verluer geet. Duerfir ass dat eigentlech net am Mesurekatalog méi geweecht an eisem Stufemodell. Mee an den ieweschte Klassen hu mer eben en A-B-Modell gemaach, wou ëmmer geléiert gëtt. Wou also, och wann ech doheem bleiwen, déi Woch oder deen Dag, dann gëtt geléiert, well ech e Streaming kréie vu mengem Unterrecht op mäin Tablet, op mäin, op mäi PC. An, an, an dat ass dat, wat mer wichteg ass, datt mer eng Kontinuitéit do vum, vum Léierprozess behalen. An dat ass natierlech am Fondamental vill méi schwiereg. Dat ass am Fondamental méi schwiereg, well d'Schüler manner autonom sinn. Schüler aus engem Cycle zwee, och mat där Matière do, dat kréie mer net iwwer de Computer gemaach. An do géif extrem vill verluer goen, wa mer d'Schoul zou hätten oder en A-B-Modell hätten, wéi mer en am Fréijoer haten. D'Fro no der Maskepflicht, Grondschoul? Jo, mir hunn eng Reegel landeswäit do, wou mer och elo rezent nach eng Kéier harmoniséiert hu mat der, mat der Maison Relais, well et ënnerschiddlech Approchen do gouf. An déi ass, meng ech, einfach momentan. Dat ass, soubal ech sëtzen a mengem Cours oder ech sëtzen an der Maison Relais a maachen eng Aktivitéit am Sëtzen, dann dinn ech meng Mask aus. Soubal ech mech beweegen, fir op d'Tafel ze goen, fir aus dem Sall eraus ze goen, fir an den Haff ze goen, dobannen oder dobaussen, also och am Haff halen ech meng Mask un. Mee och dat ass erëm eng Kéier eng Reegel, natierlech muss een déi iwwerpréifen. A wa mer géife gesinn, datt mer do grad elo am Wanter, a vläicht wou awer net esou gelëft gëtt, wéi sollt gelëft ginn, Schwieregkeeten hätten, da muss een och doriwwer nach eng Kéier nach eng Kéier nodenken. Et muss een och iwwerleeën, an dat sinn och Analysen, déi mer ganz genau suivéieren, Wou kënnt de Virus hier? An déi, iwwer och déi Aerosoldiskussioun, de Virus kënnt dohier vun deenen, natierlech vu positive Leit, mee wa se vill schwätzen. An de Schüler schwätzt net onbedéngt während der ganzer Stonn. Dofir muss ee schonn do ganz genau ofweien, ob dat elo gewënnbréngend wär, wa Schüler, déi awer vläicht éischter passiv sinn am Unterrecht, well se opschreiwen, well se oppassen, well se dem Enseignant nolauschteren, ob et do wierklech e Plus wär, wa se eng Mask géifen droen. Vläicht Iwwerleeunge féieren dann, wa se d'Wuert ergräifen, dann d'Mask droen, fir dann vläicht am Fall wou se de Virus géifen a sech droen, en méi zeréckzehalen. Dat sinn Iwwerleeungen, déi muss ee sech sécherlech och nach eng Kéier maachen. Eng Fro, déi natierlech de Moment ganz aktuell ass, well an de Länner ronderëm an an der EU och geschwënn wäert vum Impfe rieds goen, vun engem Här oder enger Madame Lenert gestallt, anescht geschriwwen awer wéi d'Gesondheetsministesch. Wéi prioritär ass d'Schoul an der nationaler Impfstrategie a wéini kënne mer do mat Impfunge rechnen? Jo, dat ass eng Fro, déi ech natierlech och mat der Madame Lenert ganz gäre wëll diskutéieren. Mer mussen einfach wëssen, datt momentan bei där wéineger Impfcapacitéit, déi mer hunn an elo kréien eréischt, Gesondheetspersonal, absolut Prioritéit, d'Personal aus de aus de Soinen, dono déi vulnerabel Matmënschen, fir déi ze protegéieren. An dat war ëmmer d'Politik am ganz, an der ganzer Krisegestioun ass dat ëmmer d'Finalitéit, fir de Virus ewechzehale vun deenen, wou et wierklech e Risiko, e reelle Risiko ausmécht. An da muss een dono, an doriwwer huet d'Regierung bis elo nach net geschwat, well och nach net absehbar ass, wéini mer méi Impfstoff a méi Capacitéit do do hätten, da muss een dono driwwer diskutéieren, wéi kënnt dann. Ech si schonn der Meenung, datt virun allem d'Enseignanten, d'Educateuren, Schoul, Maison Relaisen, anere Jugendaktivitéiten, datt déi Fro sech do stellt. Déi sinn. permanent am Kontakt mat Schüler an ech verstinn all Enseignant, deen och emol seet, Ech gesinn eng Klass, 25 Jonker, ech weess net, wat se soss nach, wou se soss nach iwwerall ënnerwee sinn. Ech kennen se gutt, mee ech weess net, ob de Virus net och bei hinne sëtzt. An datt een do e mulmegt Gefill am Bauch kritt, kann ech ganz gutt novollzéien. An datt et och wichteg ass, datt eis Enseignanten u Bord bleiwen. Wa mer gären d'Schoul op hätten, brauche mer d'Enseignanten. Mer brauche se och gesond. An duerfir imposéiert sech eigentlech hei déi Fro, wéini dann och d'Enseignanten kënne geimpft ginn. Et ass kloer, an dat hunn ech gesot, et ka keng Impfflicht gi fir Enseignanten, gëtt et fir keen aneren an och net fir Enseignanten, mee datt mer déi Propos awer och an enger vun deenen éischten Etappe sollte man, wann et eis wichteg ass, d'Schoul weider oprechtzeerhalen, da misst dat am Package sinn. Déi zweetlescht Fro u sech, D'Nicole Koenig freet no, ob den Appui gekierzt gouf. Mat Kanner a klenge Gruppen ze schaffen, fir sech ze verbesseren, wär scho ganz wichteg. Ist es vorgesehen, die Stunden wieder zu erhöhen? Et war virgesinn, grad bei der Rentrée, well mer wëssen, datt eenzel Schüler net gutt duerch de Confinement komm sinn, Retarden entstane sinn am leschte Schouljoer, fir d'Moyenne ze erhéijen am Lycée, fir Appuistonnen an awer och fir ausserhalb vun der Schoulzäit och en Appui am Fondamental kënnen ze organiséieren. Mat der aktueller Situatioun ass et esou, datt mer do natierlech erëm Situatioune géife schafen, wou Schüler aus ënnerschiddleche Klasse beienee géife kommen an dat géif riskéieren, de ganze Schoulbetrib nach eng Kéier ganz staark herno anzeschränken, wann een deen aneren do géif infizéieren. An duerfir hu mer momentan dorobber verzicht. Mee dat ass wierklech nach ëmmer eng vun eise Prioritéiten, ze kucken, datt mer deene Schüler ënnert d'Äerm gräifen, déi net esou gutt duerch de Confinement komm sinn. An dat wäert, soubal mer et iergendwéi aus sanitäre Méiglechkeeten och erëm kënne man, musse mer eis där doter Aufgab erëm unhuelen. An et ass evident, datt, wa Schoulwochen ausfalen, wa mer Schüler op Distanz enseignéieren, datt mer do net dat selwecht fäerdeg bréngen, wéi wa se an der Klass sinn all Dag. A mir wëssen och, datt mer Schüler hunn, déi och par ailleurs net esou gutt virukommen. Mir wëssen och, datt mer Schüler hunn, déi doheem net esou kënne gehollef kréien, wéi anerer. An dat ass awer eng Suerg, déi mer permanent och mussen mussen hunn. Also duerfir och ass et wichteg, datt d'Schoul esou laang wéi méiglech opbleift an duerfir och ass et wichteg, datt mer dono, wann sech e bësse berouegt huet, erëm direkt dorunner denken. Eng lescht Fro dann nach eng Kéier, déi e bësse méi direkt ass, anonym gestallt. Dir hutt de Risiko an de Geschäfter ugeschwat. Mengt Der net, datt an der Schoul manner Mesuren agehale ginn, wéi an de Butteker? Ech denken, datt natierlech et net ëmmer ze garantéieren ass, datt de Jonker, Kanner, mer schwätzen hei vu Kanner, déi natierlech an engem Alter sinn, an den alleréischte Joren, déi d'Schwieregkeet hunn, déi Mesurë kënnen nozevollzéien, a mer schwätze vu Jonker, déi an der Pubertéit sinn, déi sech och emol géint d'Autoritéit wëllen opleenen, andeems se och emol géint eng Mesure a géint eng Regel bewosst verstoussen. An dat, mengen ech, ass kee schlechte Wëllen, mee dat ass einfach mënschlech a gehéiert zu där doter Jugend an Alterskategorie derbäi. Duerfir wëll ech dat net ausschléissen. Ech wëll awer nach eng Kéier soen, D'Regele si strikt, se sinn nozevollzéien, sinn einfach an et gëtt eng Autoritéit, déi do ass, déi ka kucken, datt se agehale ginn. Ech wëll elo net iwwer aner Secteure schwätzen, mee déi ass net iwwerall. Hei hu mer Enseignanten an der Schoul a mir hunn eng Direktioun an der Schoul. A wann do ee Schüler bekannt ass, fir datt en sech systematesch net un d'Regel hält, en steet op an en deet säi Mask zum Beispill net un, dee wäert eng enger Bekanntschaft mat der Direktioun maachen, dat ass ganz kloer. An dat wäert och dann, wann dat sech net regelt, zu anere Konsequenze féieren. An dee rigide System hu mer net iwwerall. Dofir sinn ech schonn optimistesch, datt mer an den allermeeschte Fäll gemenkerhand wierklech do d'Reegelen agehale kréien a se imposéiert kréien an der Schoul. Voilà, domat wäre mer um Enn vun dësem Live-Chat zum Thema Schoul a Coronazäiten mam Minister Claude Meisch ukomm. Iech dobaussen e grousse Merci fir d'Matmaachen, och wa mer leider net all d'Froen konnten thematiséieren, déi souwuel gëschter erakoumen, wéi eben och live elo den Owend. Merci deemno fir Iech, fir Äert Matmaachen, dem Minister fir d'Beäntwere vun deene ville Froen. Iech all trotz den Ëmstänn schéi Feierdeeg an e gudde Rutsch an d'neit Joer an Äddi.